E AZV a conduci un investigacion interno pa verifica criticanan cu ta cu nan ta ricibi constantemente riba dokternan di cas. E tin di haber cu e forma con dokternan ta trata nan pashentnan. E resultado tabata algun dokter a haña un multa, pues mester cobra menos den nan salario mensual. Un enkuesta bou di aseguradonan di AZV a konkluí ku tin mas krítika riba dòkternan di kas ku otro servisionan médiko riba nos isla. Pashèntnan ta keha ku nan no ta kontestá telefòn pa traha sita, loke a pone ku AZV mes a gaña yama pa traha sita i a haña e mesun resultado ku su pashèntnan. Nos mester hasi test, dus nos ta yama e dòkter pa wak si. E aksesibilidat. Korekto, pa wak si. I kon e test a sali? Wèl, e ta varia pa dòkter, pero e dòkternan ku no ta pasa e test di manera positivo, nos ta yama nan aden, nos tin kombersashon, nos ta bisa nan tene bo ta mester drecha tal tal kos, bo mester tin antwoordapparaat, kiko ta ku nan mester drecha. Anto despues di tempu nos ta monitoreá esei, anto si nan no a drecha, nos por pone but. Nos diferente dòkter a haña, dòkter di kas papiando, a haña but. E medida. E but ta finansiero? Si, si, aha, plaka. E lokual bo por hasi si un dòkter kuminsá kontinuamente no ta kumpli, pasobra tur e kosnan ei ta reglá den e kontrakt ku nos tin ku nan tambe. Si nan no ta kumpli ku e kontrakt, bo por terminá e kontrakt, pero no muchu fásil bo lo hasi esei na Aruba, no? Dus bo ta purba di tòg pone sufisiente preshon, laga nos bisa asina, riba e dòkternan ku ta un minoria, laga nos bisa ta bèrdat tambe. Osea pa nan por drecha nan manera di práktika, nan manera di asesibilidat ni nan práktika, nos por ta purba di laga nan yega asina leu ku e ta kumpli ku e standardnan ku nos ta rekerí di nan. Separá di dòkternan di kas ku no ta atendé pashènt na forma drechi, tambe tin hende ta bou di impreshon ku e tempu ku mester warda pa haña un sita ku un spesialista ta muchu largu, algu ku AZV ta desmentí, teniendo kuenta ku otro paisnan i e realidat di e merkado di Aruba. Nos impreshon ta midiendo esei riba diferente spesialismonan ku e no ta eksesivamente largu na Aruba. Nos tin sierto spesialismonan ku nos sa ku eindelijk mester mas spesialista. Mi ta djis duna un ehèmpel, e ginekoloognan nos sa ku ta tin. Awe bai un mas. Abri? Awe bai un mas. Hospital a haña un mas. Un poquito un tiki mas. Un poquito un tiki mas, korekto. Ta bèrdat, ta bèrdat. Pero komo bai bin señor Pascal ta referí na señor Narain, anto dòkter Narain e mester bai stòp serka nos. Pa aki un par di luna muy probablemente e mester stòp serka nos. Anto nos ta nos a buska kaba replesante p'e. Kestion ta nos ta tin kuater ginekoloog na Aruba, awor nos ta bai pa sinku. Pasobra ya e kantidat di di Poblashon ta krese. Ya, di poblashon ta krese tambe. Dus asina nos ta nos ta purba si di hasi e waiting time, e e lista di espera òf e e tempu pa di espera mas kortiku posibel, pero no mester tin e espektativa, mi ta kere, den nos poblashon ku un spesialista ku ya ta mañan bo por bo por wak un spesialista. AZV ta bisa di a invertí masha hopi den un sistema outomatisá ku ta duna e dòkter chèns pa por funshoná mas efisiente. A baha e kantidat di pashèntnan na dòkternan di kas i ku e sistema awor tin dato pa kompará, pa koregí òf asta pa elogiá e dòkternan ku sí ta traha di un forma korekto. Nos tin eindelijk e datonan di no solamente di tur e aseguradonan, pero di tur e dòkternan tambe. Nos sa eksaktamente ki remedi, den ki volumen, kuantu bia nan a preskribí. I a base di análisis ei, nos ta presentá nan, na hulandes nan ta bisa spiegelinformatie, dus nos ta laga nan sa kon nan ta midi kompará ku nan koleganan. Awor, esei ta duna sierto indikashon paso esunnan ku ta, por ehempel, ku ta preskribí remedinan hopi mas kompará ku nan koleganan, ya nan lo mester bin ku un splikashon. E por ta ku nan tin un rason, por ehempel, nan tin un pashèntnan mas hende grandi, djis pa duna un ehempel, dus nan por tin un splikashon, pero ta sosodé ku no tin un splikashon ku ta hustifiká esei. Anto e ora ei un dòkter asina nos ta dun'é un sierto tempu pa e adaptá su manera di preskribí remedi, anto nos ta monitorea atrobe. Ya, laga nos bisa esei no sosodé te awor aki, pero si un dòkter no ta adaptá su, su, por ehempel, su manera di preskribí. Uiteindelijk e por resultá ku nos por terminá un kontrato ku un dòkter asina. No? Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Kanal 5. Awe nochi pa 9 or den Mesa Rondó lo atendé salubridat públiko, no solamente e Healthcare Conference ku ta kuminsá otro siman, pero tambe e último desaroyonan rònt di AZV i SVB. No falta, no faya e programa aki awe nochi presentá pa Tom Peters i Patrick Pascal.